Dongmukak APHLC asai hem along mass joining amei kangni. Karbi Anglong District Young Brigade Seva Dal atum pen Karlitang Robin Tokbi ahem asor atum aphan kerap kapajirdam. Chiri kangnep Diphu along inut pangthekthekthe abangphu aphan kenep long. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Aphong aphong Manja Police, Dillai Police lapen Khatkhati Police atum keton kelang pangchingsi brown sugar, heroin lapen ganja neppon longlo. Lasonsi patumi porphai 12 ra achitim apor Lahorijan OC Monujol Gogoi pen japonsi Lahorijan Patrol Post along naka checking pedobom ahut ihum AS01 AK 5996 amotor arlo kethappon speaker box arlo along honde mimi hom 18 sopkes along pen gram 179 anbak heroin keneppon long. Bangso alam ke pen banghini atum aphan nep ingnangpon long. Kachingnang chek amen lake Milton Chakrabarty, arta 31, Manik Chakrabarty asopo, Kamrup District asor lapen Susil Das, arta 35, driver, Karlitang Sudarsan Das asopo, Khowai Tripura District asor pusi pangthekpon. Do-an ahormu John Das, APS, SDPO Bokajan atum aron ateng pen seize pon. Bokajan pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. আমি ফোনযোগে এটা খবৰ পাইছিলোঁ যে মণিপুৰৰ পৰা এখন বলেৰোত অলপ নিচাযুক্ত ড্ৰাগছ দ্ৰব্য, যেনেধৰণৰ brown sugar, heroin আহি আছে। এনেকৈ খবৰ পাই মই লাহৰিজান পিপিৰ সন্মুখতেই এটা নাকা, মোৰ ষ্টাফৰ সৈতে এটা নাকা ছেট কৰিছিলোঁ। আৰু ঠিক প্ৰায় 10:30মান বজাত এখন গ্ৰীণ কালাৰৰ এখন বলেৰ' আহিল ডিমাপুৰৰ ফালৰ পৰা। আমি গাড়ীখন ছিগনেল দিলোঁ, ৰখালোঁ। ৰখোৱাৰ পাছত গাড়ীখন সম্পূৰ্ণৰূপে তালাচী কৰিলোঁ। তালাচী কৰাৰ পাছত গাড়ীখনৰ যিটো এটা, গাড়ীখনৰ ভিতৰত থকা এটা উডেন মিউজিক বক্সৰ ভিতৰত আমি 18টা চাবোনৰ কেছ পালোঁ। আৰু 18টা চাবোনৰ কেছ আমি জুখিলোঁ। আৰু গ্ৰাম হিচাপে 179 গ্ৰাম হৈছে। আৰু এইটো স্পট টেষ্ট কৰোঁতে এইটো আমি brown sugar positive result আহিছে। আৰু এইখিনি 179 গ্ৰামৰ প্ৰায় মাৰ্কেট ভেলুৰ 40-45 লাখ। যি মানে হিৰইন জব্দ কৰা হৈছে, এই সংক্ৰান্তত ডিলাই থানাৰ গোচৰ নং কেছ নম্বৰ 6/2021 ৰুজু হৈছে আৰু এই সংক্ৰান্তত ইতিমধ্যে দুজন ব্যক্তি, ত্ৰিপুৰা এজন আৰু এজন কৰিমগঞ্জ। কৰিমগঞ্জৰ দুইজন ব্যক্তিক ইতিমধ্যে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছে। আমি তেওঁলোকক কাষ্টডিত ল'ম। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত ইতিমধ্যে আপোনালোকে দেখিছে, মাননীয় আৰক্ষী অধীক্ষক মহোদয় আৰু আমাৰ বোকাজান ছাব ডিভিজনত মাননীয় SDPO মহোদয়ৰ নেতৃত্বত ড্ৰাগছৰ আৰু অবৈধ যি ধৰি লওক নিচাযুক্ত দ্ৰব্য হওক, তাৰ বিৰুদ্ধে ধাৰাবাহিক অভিযান একেৰাহে অব্যাহত আছে। হ'ব। Pini niphai 10 arni Dongmukak APHLC asai hem along bang 15 NSUI along pen arpu che-osi non kevangji MLA kelikji along APHLC aphan jakong kipidun. National Student Union of India mate thihek pen NSUI Korkanthi aro kongchunbang Ronison Rongphar kaningje ateng ke Congress aphan ning kachethe kavedet mate inglong aso aphan kemesenji atovar kavedet ajoksi NSUI pen arpu che-olo. Lapen APHLC aphan keklem kedam mesenji pu ning kachethe lapen khei aphan klempi asong pu mathasi APHLC asong along chepa-okdun puta pherangke athengno than pachini. Kadokave bang 15 NSUI atum APHLC along chepa-okdun. Bangso mass joining amei along kachetongdun APHLC Howraghat LAC pen kili kachepatedunji abangphu Suren Kramsa, Howraghat LAC Youth President Gobin Rongphar, Central Committee Vice President Purnima Enghipi. Lapen penang an APHLC klembangphu atum chetongdun pen kevangmi atum aphan archopon. Kedamtang niphai 3 aningve thengpi kanghu pu alam ke along forest lapen police atum arideng kithidunlot Karlitang Rubin Tokbi ahem asor achor lapen osomar bangphli atum aphan pini Karbi Anglong District Young Brigade Seva Dal atum pen kerap pajirdam. Alanglitum pen kerap kipipon ason lake sang, dali, kecho ajangthu, phurui athe, sabon jangthu lapen pe ri henlo. Lapen alanglitum pen kerap kipipon ahut pherangke athengno kaningjepon ke Karlitang Robin Tokbi ahem asor atum aphan Forest Department lapen sorkar pen akerap piponvek nangji pusi alanglitum asong pen kehang pedopon. Pini kerap kipipon ahut Karbi Anglong District Young Brigade amaiphu James Rongphar, kongchunbang Longsar Phangcho, Bokajan Assembly Youth Congress akongchunbang Harsing Bey atum pensi kerap pajirpon. Lapen anparta social worker Bilison Terang, Sujit Timung, Longbirsing Tisso lapen Samson Kro atum sitame laso along chetongdun. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Nelitum Karbi Anglong Young Brigade neli amaiphu ahin pen pini ladak Koilamati Tokbi hem kesung hem alongsi nelitum do. Lasi labangso kesung along nelitum Karbi Anglong Young Brigade neli amaiphu ahin pen chonori kangtung lahenlo. Alanglitum kanghung kanghi pen kali sitame alanglitum aphan adai avepin pen sitame alanglitum aphan apran karmudet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon Team Karbi Anglong akehai CEM Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum ahin pen choningri-lo alanglitum aphan labangso kesungdet ahemtun atum aphan akai si mate alanglitum aphan compensation rappon nangji pusi nelitum ahin pen ta choningriponlo. Lasi alanglitum pederdepin pen hala non hem kangsam along kedo rong atum aphan sitame alanglitum aphan prapjin pen nangkelo serak-i aphan sitame nelitum choningrilo. Elvis Terang arit along pedap adap porphai phli apor rit kachedam ahut inut pangthekthekthe amonit aphan theklok pen hangdunlo, kadri amat nepdun cheklo. Lapen karju ahut ta thangta chethanthe Assamese, Hindi ajat alam ta thekthe pusi kenepdun atum pen thanpon. Aphi thu Terang asangho abang organization atum aphan hangsi raikom saikhi arideng hodaipon. Kachethan ateng ke Kolkata pensi kevang lapen kijui aphansi kevang document heihui ta Kolkata si chibi kanglap pusi chethanpon. Bonta birta ketok long ahut ke klardak alam chininelang. Angton alam karjuponji aphan Diphu thana anponsi police atum cheparidengpon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News, India. জল খাবে? কিছু খেয়েছো সকাল থেকে? না, না, খাই নাই, বাড়ি গিয়ে খাই। কই, এদিকে বাড়ির রাস্তা কোথায়? এদিকে তো সব পাথার রাস্তা। এদিকে কোথায় তুমি রাস্তা দেখেছো? প্রমাণপত্র কি আছে তোমার এখন? ডকুমেন্টস আছে কলকাতায়। সব কলকাতায়? হ্যাঁ। আর এখানে তুমি খালি হাতে এসেছো? ওই দেয় না, ছাড়ে না গো। বলে ঘুরে আয়, একটু বেরিয়ে আয়, জগিং করে আয়, এসব বলে। জগিং করে আয়? হ্যাঁ। এখন জগিং করতে করতে তুমি এটা কোন জায়গা জানো কি জানো না? Baji ne rit along, la inut amonit chininedetlo anke adap aphrang an sangtha puta sangsedetlo ma kararet namase ne abun cheklo. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo kemi kardom.